Nawr te, Robin Thomas y fi, a fi yw swyddog celfyddydau gweledol yr Eisteddfod Genedlaethol. O fi'n hoff o'r holl ddarnau, a fi'n hoff iawn o'r pethau gan bobl ifanc, achos dyna'r dyfodol. Wedyn nhw'n falch gweud bod yna sawl darn yma gan bobl dan 50. Wel, arddangosfa agored yw hon, ond mae yna wobre. Mae'r Fedal Aur am Gelfyddyd Gain, a wedyn mae yna fan wobre, mae yna ddwy ysgoloriaeth, ysgoloriaeth Bensaerniaeth a ysgoloriaeth i artist ifanc. A wedyn mae yna wobr Ifor Davies, yr enwog Ifor Davies, am waith sy'n cyfleu y frwydr dros iaith, gwleidyddiaeth a diwylliant Cymru. Wobr Tony Gofl, sydd ar gyfer artistiaid sy'n dangos am y tro cyntaf yn y Steddfod. A wedyn mae yna wobre pwrcasu gan Cymdeithas Gelfyddyd Gyfoes Cymru a'r Amgueddfa Cymru. Mae yna rhyw 30 clawr EPs o'r 60au wedyn ni. Fi'n cofio doi o nhw. Fi'n cofio Mary Hopkins a fi'n cofio Dafydd Iwan. Felly falle byddai'n werth i bobl holi eu neiniau teidiau beth yw arwydd y cadr gweddill.